Nisoenggipa sakantikon North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang, katta bichongrangko aganatenga. BJP-ni ku·atimgipa Himalaya M Shangpliang BJP-oni ong·kata. BJP-ni dilgiparang mikkang niteane matnanganiko BJP-ni State President jegala. Meghalaya Estimate Committee Sabamusangni Residential School-ko nia. Dud salrurani aro dudko porika ka·ani gariko AL Hek suala. NEHU-ni chatro chatrirangna nambate marks-rangko on·china dabie jingjengata. Tinsukia district-o gari bolgni chapekrike saksni manderang sia. Anga Chino CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Mawsynramni gitcham MLA aro BJP-ni ku·atimgipa HM Shangpliang, BJP-ni padot Ernest Mawrie-ni kam ka·anio suk ong·nikgijani aro mikkang niteanirang dongani gimin BJP doloni ong·kataha. Uni ong·katani dorgasto ojanapani gitade, Ernest Mawrie-ni dilanio mikkang niteanirang donga aro indakanichi party-na bimchipe aro kakket ong·e kam ka·anio ja·donggani ong·ani gimin suk ong·nikgijaniko parake seaha. Indiba ua BJP dolni gipin dilgiparang jekai Assamni Skotong Minister Himanta Biswa Sarma, Minority Affairs-ni Union Minister John Barla aro Meghalayani in-charge Rituraj Sinha mangkode mitele aganangskaha. Kildingdingantian gital daktaianiko rika. Ian dake entrepreneur-rangara dingtang dingtang ra·bianirangko chagronge che bilakgipa matgrikrang gita ong·a. Uamang an·tangtangni changa sapaniko jakkale tikkel taitaianichi namen nambatroroaha. Uamangni rakbee kam ka·anichi uamangni janggi tanganikoba dingtangataha. Indioba gitcham bewarangoni dingtangataniko ong·atna dakna nanggnirang gnang. Dingtangataniko nangenga. Ian dingtangatanina Prime Startup Hub aro State Council of Science, Technology and Environment Meghalaya bakrime North East Entrepreneurship Machinery Innovation aro Exhibition-ko ong·atenga. Ia exhibition-o dakarikani machine-rang ba ostrorangkosan mesokaijawa. Indiba Meghalaya aro Salgro Salaram a·dokni entrepreneur-rangna mancha mongsongbatgipa, gitalgipa aro nambata cholrangko ra·gataniba ong·gen. Ia salgittamo India gimikni niksenggipa aro gitalgipa machine-rang ba ostrorangko mesokanggen, jean Meghalaya aro Salgro Salaramni chonchongipa bading chiwalgiparangna namen dakchakani aro namdapaniko skie ra·aniba ong·gen. Exhibitor-rang food processing, packaging, handlooms, agriculture, weaving, handicraft, furniture, eco-friendly handicraft, renewable energy, traditional healing, rural healthcare, medicinal and aromatic plants, waste management, water-related technology, tourism, biotechnology, construction and fabrication technology-rangni bidingo agan dakmesokanggen. Indakenba ia tarikrango an·tangtangko soljokatpachina mol·molatenga. September-ni 20-oni 22 tarikona SRGT Polo Ground Shillong-ona re·bae bakko ra·epabo. Ia salgittamo entrepreneur sakantinan aro gipinrangnaba namdapani aro tangdororoani chol ong·china. Meghalaya BJP-ni dilgiparang aro mongsongbate State President Ernest Mawrie an·tangtangni manderangnasa mikkang niterongbata ine HM Shangpliangni matnanganiko Mawrie jegalatskaha. Shangpliang an·tangsa an·tangni jongadarangoniko Mawsynram mondalo seokchina gita BJP-ko mol·mole an·tangni nokdangna mikkang niteaha ine Mawrie parakataha. BJP-ni ning·o mamung melikgrikgijanirang dongja ine janapatskaengon ua State President ong·genchimoba an·tang arire mamungkoba dakna amja, maina pilak kamon uamang ma·mongni dilgiparangosa pangchakaia ine Mawrie parakataha. BJP State President-ni parakatani gitade Mawsynramni gitcham MLA HM Shangpliang Lok Sabha election-o susana ine uo mol·moleahachim. Aro MDA-o bakrimenggipa dolrangkoba common candidate-ko donani bidingo agangrikchina uko didiahachim. You see, point number 1, Bah Shangpliang joined the BJP way back before the election. And I'm the one who take them to Delhi and make them join in the presence of the Honorable CM of Assam, Dr. Himanta Biswa Sarma, and others leader. And now, if you count from the date of his joining, it is hardly 10 months after the election. So he is very new in the party. And the party has given him the ticket to contest, and it is the mandate of the people. They have not elected him as the BJP candidate MLA, and the party has given a big responsibility by appointing him as the spokesperson of the party with the consultation with the central leader. And after that, also with this burning issue, which he has already mentioned here in this letter, that we have given him a responsibility to be a chairman of that committee, to give a suggestion to the government related with this job reservation policy. So when you go through this letter, since it's already circulated to the media, he's blaming us, especially to me as the state president, by writing that there is a nepotism in the party. I think if you go through the dictionary, what I understand, nepotism mean I'm favoring my relative, my close friend. But here in the BJP office, there is no Mawrie. Only Bah Ernest Mawrie is the president. We don't have Amit Mawrie, Jefferson Mawrie. No, there is no nepotism at all in the BJP. Instead, if you go back to Mawsynram, we have appointed the president of Mawsynram Mandal. It is his brother. Nepotism is there. You know, on his request, we have appointed his brother as the Mandal president. So where is my nepotism? Ia a·selni gimin BJP-ni MLA aro Meghalayani Animal Husbandry and Veterinary Minister A.L. Hek-ko sing·on Khasi Hills aro Garo Hills-ni BJP-ni dilgiparang Shangpliangni agangipa kattarangna uamang ku·rang on·manahachim, indiba party-ni padot knachakjaha ine agane BJP dolni bang·a dilgiparangan BJP-ni State President Ernest Mawrie-ni dilaniko namnikjaenga aro iani a·selan BJP dal·rorona man·jaenga ine kobor ra·timgiparangna uiataha. Jong Bah Shangpliang kam dei tang jingkren jong Bah Shangpliang, lada phi kylli na baroh ki nongïalam jong ka BJP hapoh Meghalaya ka jong i, naduh Garo Hills, naduh West Khasi Hills, naduh Ri Bhoi, naduh Shillong, ki kren kajuh ka kyntien hi ba ka don ka jingeh ka dei tang na ka liang jong u president. Tang ka daw ka party kam lah ban grow lane ka party kam lah ban pynkhlaiñ hapoh ka state Meghalaya. Jaintia Hills a·dokni Sabamusango rikenggipa residential school nokko Meghalaya Estimate Committee-rang re·ange niaha. Ia nianiko Nongpohni MLA Mayralborn Syiem chairman ong·e dilangaha aro unbaksana Mawkyrwatni MLA Renikton Lyngdoh Tongkhar, North Shillongni MLA Adelbert Nongrum, Jowaini MLA Wailadmiki Shylla, Selselani MLA Arbinstone B Marak aro Ampatini MLA Miani D Shiramangba dongpae ia gital rikenggipa residential school nokko niangjolaha. Ia committee Sabamusangni nokma aro a·ako on·gilgipa manderangko gronge uamangni ia school nokko rikenganio chagrongenggipa neng·nikanirangko aganchina gitaba uamangna somaiko on·aha. Government of Meghalaya, Directorate of Arts and Culture presents the Umbrella Project. Workshop and competitions on various arts featuring filmmaking, theater, traditional musical instruments focusing on Dotrong and Chikreng and art in a community. The workshop will be held from 18th to 22nd September 2023 in District Auditorium, Tura, West Garo Hills, Meghalaya. Interested individuals may contact the given numbers and visit our Instagram page for more information. Nokpante. Come and learn. Meghalaya a·dokni Directorate of Dairy Development, Shillong Maïongo donggipa Central Dairy Campus-o Budbar salo Animal Husbandry and Veterinary-ni Minister A.L. Hek-ni jakchi dol 18 cooperative society-rangna dud salrurani aro dudko porika ka·e niani garirangko National Programme for Dairy Development-ni ning·o sualaha. Ia tom·anio A.L. Hek Meghalaya a·doko dairy farming chu·ongkujaenga ine janape, dairy farming-ko nambata gadangona tangdoatna aro dud aro dudoniko tarigipa bosturangko Meghalayana chu·onga gita bikotna man·a kam ka·china manderangko didiaha. Uasan ong·aigija je manderangan dairy farming-ko an·tangtangari dake cha·engachim, uarangkoba sorkari baksa nangrime kam ka·chinaba janapjolaha. Ia tom·anio minister-ni jakchi garini chabirangko cooperative society-ko dilenggiparangna suale nisanko badale gariko salchakataha. After joining ICFAI, my faculties, they have trained me so well. I have gathered immense knowledge and confidence. The ICFAI University has given me opportunities, skills, and experience to make myself capable of where I stand today. In UG programs, we offer BBA, BCA, BCom, BTTM, Economics, Political Science, Education, and English. For PG programs, we have MBA, MCom, MCA, MA English, Political Science, Education, Garo and MSW. I'm a student of tourism. I'm a student of management. I'm a student of social work. I'm a student of IT. I'm a student of humanities from ICFAI University Tura. North Eastern Hills University-o poraienggipa chatro chatrirangna marks-rangko on·chepengani a·sel chatro chatrirang dingtang dingtang kamrangna susaanirango neng·nikanirangko chagrongna nangtokenga ine Budbar salo North Eastern Hills University Students Union, NEHU Shillong Campus-o jingjengatangaha. Iani bidingo NEHU-ni Vice Chancellor Professor PS Shukla-na seroatengon NEHU-ni grading system-ko dingtangatchina aro university-o poraienggipa chatro chatrirang dingtang dingtang kamrangna susaanio mamung neng·nikanirangko chagrongna nangjana gita chatro chatrirangna marks-rangko nambate on·china NEHU Students Union, NEHU-ni Vice Chancellor-ko didiataha. NEHU-o grading system-ko nambate ra·gatkujaskal second semester-ni result-rangko parakkujachina gitaba NEHU Students Union dabiangaha. Mongolbar salo adita sak manderangko salangenggipa gari Eastern Assam, Tinsukia District-ni Kakopathar jolo bolgipin gari Mini Punjab body truck baksa bilsue chadinggrikanichi komibeoba saksni manderang a·damon janggi galaha aro sak 11 gipinrangba jokom ong·aha ine koboro parakataha. Koborni gitade, Dumdumao antio cha·gipa bajar matchote re·bapilengmiting somoiosa uamangni gabagipa gari bostu salgipa chongipa truck baksa chapekrike a·sel ong·aha. A·selo sianggipa saksnioni sakbongakode Paben Moran, Billy Barua, Rini Gogoi, Mihidar Neog aro Jonali Moran ine ma·sina man·aha. Indiba bangki sakgnikode ma·sikujaenga ineba koborna on·aha. Gariko agre ta·rakdugae salanichi a·selko chagronggipa ua garirangara AS23CC 8930 aro AR20A1093 ong·achim ine official uiataha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela. Na·simang gital gital koborrangko niksona aro knasona sikode www.hubnetwork.in website-ona re·ange kulie nina man·gen aro na·simang Google Play Store aro Apple App Store-onikoba Hub News app-ko download ka·e gitalbatgipa koborrangko knangna aro nina man·gen. Uni gimin na·simang gital koborrangko man·sona sikode ia app-rangko download ka·e jakkaltokpabo. Na·simangni nianichi aro share ka·anichi Hub News-ko dakchakani ong·skagen. Sakantikon mitela.